Zaj no mas yog ib zaj tseeb thiab txaus ntshai kawg na. Es nyob zoo tag nrho cov niam cov txiv, tsoom kwv tij nkauj muam phooj ywg, tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws. Ua tsaug rau nej lub sij hawm uas nej tab tom tig los mus koom nrog rau kuv nyob rau lub sij hawm no thiab. Es tej yam no mas twb tshwm sim los mus tau ntev niaj ntau xyoo no lawm. Tsuas yog tej niam tej txiv cov laus thaum ub lawv tuav tau cia hais tias nyob rau ib ncua neej thaum ntawd, mas tej niam tej txiv cov laus los mus nyob ua zej ua zos tsawg tsawg mas tau ntsib tej yam teeb meem txawv thiab txaus ntshai kawg nkaus li. Yog li ces hnub no kuv ho muab zaj no coj tuaj mus piav tham ua kev sij hem, ua kev paub thiab kev laug caij rau peb txhua leej txhua tus mus ib nyuag pliag tom ntej no ntxiv thiab, tis seb zaj no yuav tshwm sim tau zoo li cas na. Puag thaum ub nyob rau yav ntuj qub qab thaum hauv lub teb chaws Nplog nyob rau sab Mees Mauj ntawd, ces ub thaum ntawd mas tej hav zoov tseem loj loj tag kev na. Ces peb tej niam tej txiv nyuam qhuav khiav sab teb chaws Nyab Laj los mus nyob rau teb chaws Nplog tau tsis ntev ntawd xwb. Ces lawv tseem khiav los mus nyob ua sab ua sua xwb lawm. Ib lub zos twg ces yeej nyob li kaum tawm yim neej xwb mas yeej yog tsawg kawg nkaus li lawm. Ces thaum ntawd na txawm muaj ib lub zos ces txawm muaj ib tug niam poj ntsuam, tus leej txiv ces yeej tuag lawm ntxov ntxov. Ces nkawd ob niam txiv no yeej tsis muaj tub lauj, ces yug tau ob tug ntxhais xwb. Ces tus ntxhais hlob muab tis lub npe hu ua Xia, ho tus ntxhais ntxawm ces tus niam poj ntsuam ntawd hlub hlub tag kev ces nws yeej muab hu ua me ntxawm me ntxawm no xwb os. Ces nws lam nyob dai nws ob tug ntxhais ntawd ces nyob nyob los mus tau ntau xyoo tom qab no, ces nkawd twb loj tiav hluas nkauj lawm, yog ob tug ntxhais zoo zoo nkauj tag kev lauj. Ces tus niam laus hlob Xia ntawd nws txawm tham tham Hmoob ces nws txawm khiav mus yuav txiv nyob rau txawv zos lawm na. Mas lub neej yav thaum ub ntawd mas cov ntxhais mus yuav txiv mas tsuas paub hais tias mus yuav txiv lawm xwb. Thaum tuaj xaus tshoob xaus kos tag ces mus lawm ces yeej lawm ncaj qha li. Ces yeej tsis paub hais tias xyov mus ua lub neej noj nyob zoo li cas, mus nyob rau lub zos twg li lawm tsis paub li na. Ces thaum ntawd lauj, tshuav tus niam poj ntsuam thiab nws tus ntxhais ntxawm nkawd ob leeg nyob. Ces tus leej niam yeej keev hais rau tus ntxhais ntxawm ntawd hais tias, Ab me ntxhais, koj txiv los tuag koj txiv lawm, koj tus niam laus los khiav mus yuav txiv lawm. Tam sim no tshuav koj thiab kuv wb lawm xwb, ces tej zaum kuv ua niam kuv yuav tsis pub koj mus yuav txiv na. Ces ob tus leej niam pheej hais li ntawd rau tus ntxhais ntxawm lauj. Ces nyob nyob ntev xyoo tom qab no ces tus ntxhais ntxawm ntawd loj zuj zus ces yog ib tug ntxhais zoo zoo nkauj tag kev na. Ces cov neeg nyob hauv zej hauv zos yeej keev tuaj mus tham tus niam tais poj ntsuam ntawd tus ntxhais ntxawm ntawd. Tab sis mas tuaj zaum twg ces tus niam tais ntawd ces yeej cem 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 cem, rho qw raws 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 lawv ces lawv yeej tham tsis tau nws tus ntxhais ntawd li na. Ces nyob nyob los mus tau ib nyuag ntu tom qab ces lub sij hawm ntawd ces yog lub sij hawm Hmoob tab tom noj peb caug zom zaws lauj. Ces tej tub tej ntxhais tej ces mus dhia qaib zom zaws, pov pob hais kwv txhiaj mas suab ntsa zaj puag nram tiaj xwb. Ces thaum ntawd txawm muaj ib tug tub hluas lub npe hu ua Xyoob no tuaj kev deb tuaj. Ces nws txawm tuaj mus txog rau ntawm lawv lub zos ntawd ces ua cas tuaj mus saib ces txawm pom tus niam tais poj ntsuam ntawd tus ntxhais ntxawm mas zoo zoo nkauj tag kev nkaus li na. Ces nws txawm los mus nrog tus ntxhais ntawd pov pob ces nkawd txawm sib tham ces sib nyiam lauj. Ces tus ntxhais ntxawm ntawd mas nws yeej paub hais tias nws niam ces yeej tsis pub nws tham hluas nraug li, ces nws yeej nyiag tham nkaus xwb os. Ces tus tub Xyoob ntawd twb taij taij los mus saib lawv tsev tab sis mas nws yeej tsis kam li ntag, vim rau qhov hais tias nws yeej paub hais tias coj los mus rau pem tsev ces ib ntsis ces nws niam yuav xuas qws raws xwb thiab. Ces nkawd yeej nyiag sib tham xwb yeej tsis pub tus leej niam paub li os. Ces nyob rau yav hmo ntuj lauj, ces lawv noj hmo tag ntawd lauj. Ces tus ntxhais ntxawm ntawd mas nws yeej pw rau nws ib lub txaj, ho nws niam mas ho pw nyob rau lub txaj sab tod lawm. Ces yav hmo ntuj yav lig lig ntawd ces nws niam pw tsaug zog lawm lauj. Ces tus hluas nraug mam li maj mam los mus rau ntawm qhov tsev ces nkawd mam li sib tham mas tham lus ntxhi xwb os thaum ntawd na. Ces nkawd twb sib tham los mus tau ib ob hnub tom qab no ces los mus rau hnub thib peb ntawd ces lawv txawm mus pov pob dhia qaib rau puag nram tiaj lauj. Ces ua cas nkawd ob leeg txawm pov pob sib tham luag ntxhwb ntxhi ces tus leej niam tuaj pom lauj, ces tus leej niam mas ua qhov muag qauj le rau tus ntxhais ntxawm ntawd xwb ntag. Ces thaum no ces tus leej niam paub hais tias tus ntxhais ntxawm ntawd mas tham tau hluas nraug lawm ntag, ces nws mas kav nruj tsis nruj li nawb. Ces yav hmo ntuj ces tus leej niam ntawd yeej ncaj qha los nrog tus ntxhais ntxawm ntawd pw xwb, nyob tsam nws tham hluas nraug lawm. Ces thaum no ces nws kuj tau los nrog tus tub ntawd tham thiab. Ces tus tub ntawd los kuj qhia hais tias nws nyob kev deb tuaj, mus ntawm lub zos no mus rau puag nraum lub zos sab nraum ub nraud mas txawm yuav mus hla tau ib lub zos thiab mas mam li mus txog rau lawv lub zos mas yuav mus peb hnub ke no na, mas thiaj li mus txog. Ces thaum no ces deb deb lauj, ces tus niam yeej txwv tsis pub tus ntxhais ntxawm ntawd tham tus hluas nraug xyoob ntawd na. Ces nkawd yeej nyiag sib tham li ntag, txawm tus leej niam yuav txwv npaum li cas los nkawd yeej nyiag sib tham ua nkauj ua nraug li ntag. Ces thaum uas Xyoob yuav rov qab los mus tsev lauj, ces nws txawm hais rau nws tus hluas nkauj hais tias, Koj ua siab ntev nyob tos kuv na, kuv mus lub hli tom ntej no xiab 15 ces kuv yuav rov qab tuaj coj koj mus nrog kuv nyob ntag. Ces nkawd yeej sib tau teem caij li no cia lawm na. Tus ntxhais ntxawm ntawd mas tos tos kawg nkaus li. Ces thaum Xyoob rov qab los mus rau puag nraum lawv zos lauj, ntuj deb kev ncua ntev ces los mus lawm peb hnub ke mas mam li rov qab los mus txog zej txog zos. Ces nyob nyob tau li 10 tawm hnub tom qab ntawd na, nyob nyob rau puag nraum ntxawm lawv zos lauj, ces ua cas txoj hmoo tsis muaj ces ua cas lawv txawm muaj ib tug nyab cia li mob nthawv nthav tsis paub hais tias xyov yog mob dab tsi li ntag na, ces cia li tuag li lawm ntag. Ces thaum ntawd ces tej zej tej zos me me li no mas thaum muaj ib tug ploj ib tug tuag mas yeej txaus ntshai kawg nkaus li, hnov tej niag suab qeej suab nruas suab quaj suab nyiav mas yeej txias siab kawg nkaus li lauj. Ces lawv txawm muab lawv tus nyab ntawd coj los mus pam tha ua dab ua qhua tau li ob hnub tseem ntawd, ces niag lwj lwj tag kev no lauj, niag phem phem tag kev lauj. Ces lawv txawm muab kwv coj tuaj mus faus rau puag tim lub nyuag laj roob txoj ncauj ke uas yuav tuaj mus lawm rau puag nraum Xyoob lawv zos ntag na. Ces kuj tsis paub hais tias xyov tsis muaj qhov chaw faus neeg lawm los, los xyov yog tsev neeg ntawd nyiam qhov chaw ntawd, lawv cia li muab tus nyab ntawd faus kiag pem qaum kev tsis deb no na, thaj tsam li ntawm plaub tsib raj rau pem xwb, tab sis mas muaj muaj cov niag hav pum khab hav nqeeb xyaw hav tauj ces tuaj nram kev ntawm no ntsia tsis pom lub niag ntxa pem xwb no, faus ze ze xwb ntag lauj. Ces ua thaum lawv muab tus nyab ntawd faus tag tau ib ob hmo tom qab ntawd, ces nws tus me nyuam mos liab quaj quaj tag kev lauj. Tus nyab ntawd mas nws nyuam qhuav muaj ib tug me nyuam muaj li tsib rau hli ntawd na, ces nws cia li tuag lawm xwb ces nyob rau yav hmo ntuj ces ua cas tus me nyuam pheej quaj pheej quaj lauj, tsaus ntuj tsaus teb nti tsheej qav tag hmo lawm pheej quaj ib aj ib aj li. Ces ua cas txawm hnov tus nyab ntawd los mus pub mis rau nws tus me nyuam ntag no na. Ces pheej niaj hmo los niaj hmo los lauj, ua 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 mas tag lawv tsev neeg ntawd muaj tej hmo ces yeej tsis tau luag pw rau hauv lawv lub tsev li na, lawv yeej sau nra khiav mus pw rau tsev nruab zej nruab zog, kwv tij nruab zej nruab zog tag lawm xwb os. Ces tom qab no ces lawv ua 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 neeb ces tus nyab ntawd ntshe yog nws nrhiav tsis tau lawm thiab los ua cas, ces nws cia li tsis los lawm na. Ces nyob nyob los mus puv kiag lub hli tom qab hmo xiab 13 ntag lauj, ces tub Xyoob txawm ncaj qha tuaj rau puag nraum lawv zos tuaj mus rau puag nraum ntxawm lawv zos ntag. Ces tuaj tuaj tau ob hnub tseem ces yeej tuaj maj ke kawg nkaus li khiav li khiav xwb. Ces tuaj mus txog ntua ces hmo xiab 15 ntag lauj. Ces Xyoob mas yeej tsis los rau hauv lawv zej lawv zos li. Ib tsam ces lawv ho pom ces lawv ho qhia ntxawm niam thiab ces ntxawm niam yuav tsis pub ntxawm tawm tuaj mus ua dab tsi ces nws yuav coj tsis tau ntxawm coj mus yuav no na. Ces nws yeej tuaj mus nkaum rau puag tom tej hav dej los yog puag tom tej ntug zos xwb. Ces tsaus ntuj lawm noj hmo tag lauj, ces Xyoob mam li maj mam ua ko taw sib khuav los mus nyob rau ntawm ntxawm sab phab ntsa. Ces nyob nyob ib chim zoj ces ntsuas zoj ces tus leej niam tsaug zog lauj. Ces Xyoob thiaj li tsa ntxawm na ces nkawd txawm sib tham lus ntxhi ib nyuag pliag zoj ntawd. Ces thaum ntawd kuj tseem tsis tau lig npaum li cas thiab no na. Ces Xyoob txawm tias, Ntxawm, yog tias koj yeej kam yuav kuv tiag raws li cov lus uas wb tau cog cia, ces koj tawm tuaj tam sim no es wb yuav mus lauj. Ces ntxawm txawm ncaj qha maj maj mam ua ko taw sib khuav los mus qhib qhov rooj ces tawm tuaj mus txog rau sab nraum zoov no, ces niag tsaus ntuj tsaus teb nti lawm. Thaum ntawd ces nkawd cia li taws kiag ib teg tsau ces maj mam los mus ntag lauj. Los mus txog ntua rau nram qab zog ces khiav li khiav xwb lauj. Ces thaum no ces ua cas dev tom tom tag kev nkaus no na. Ces tus leej niam hnov ces ua cas dev yuav mus tom tag npaum li ntawd li. Ces nws twb poob siab nthav lawm. Ces nws txawm tsa ncauj hu ntag no na, Ntxawm, Ntxawm. Ua cas ntsiag to xwb ntag lauj, tsis hnov tus ntxhais teb lawm lauj thaum no. Ces hu ob suab peb suab los ntsiag to xwb, ab ntxim nws tsis tau tsaug zog na, ua cas hu tsis teb li ne. Ces tus leej niam mam li sawv vij voog tom tag los mus saib kiag rau ntawm lub niag txaj uas Ntxawm pw ntawd ces, o, du lug pawv twb tsis pom Ntxawm, xyov Ntxawm twb khiav Ntxawm thaum twg lawm lauj. Ces thaum no tsaus ntuj tsaus teb nti lauj, xav zoj tau kiag hais tias niag tsov tom no tej zaum caum Hmoob lawm xwb ntag. Ces nws txawm tsawv nkaus tau ib teg tsau muab ze kiag rau qhov cub cig vam vus qhib plho qhov rooj ces caum tuaj mus ntag lauj. Nws yeej paub hais tias Ntxawm ces yeej tsis muaj ib tug Hmoob qhov twg li, yeej yog mus raws tus Hmoob uas nyob rau pob nraum lawm lub zos sab nraum ub nraud lawm xwb mas. Ces nws khiav ke yws tuaj ntag lauj, tsis ntsees tuaj mus ces taug txoj kev ntawm qab zog ntawd tuaj mus ntag lauj. Ces tuaj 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 ces dhia mas ceev kawg nkaus li thiab. Ces khiav tuaj mus txog ntua rau puag tim lub laj roob tid ntag lauj. Ces thaum no ces tus tsau tuag ntais lawm lauj, tuaj deb lawm na, ces tus tsau tag tus tsau tuag lauj. Ces thaum ntawd ces lub hli tab tom tawm plaws puag tim npoo ntuj ntag na, qaim hli nrig lawm xwb ntag. Ces thaum no ces pom txoj niag plawv kev dawb lias ces tuaj nrawm nroos lawm xwb ntag. Yeej tsis paub ntshai dab tsi li, tsuas paub hais tias mus caum kom tau tus ntxhais rov qab los xwb. Ces ua cas nws tuaj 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 txog ntua ntawm lub laj ntawd ntsia zoj txoj niag kev dawb paug ntawd puag tom ub ntag lauj. Ces ua cas sawv tib tug dub nciab tom plawv kev tod ntag. Ces thaum no ces nws tsis paub lauj, nws tsis tsaus ntuj pom tsis khav thiab los pob. Ces nws tseem xav hais tias tej zaum ntshe yog tus ntxhais ntag. Khiav nrawm nroos tuaj mus txog ntua xam zoj ntawm qab ke ntawd muaj kiag ib tug qws ntev nkaus li ib yag npab no thiab. Ces tuaj txog ntua ntawd ces nws yeej tsis paub dab tsi li ntag lauj. Xav hais tias yog tus ntxhais no xwb ces chim ceev ceev ces tsawv nkaus sab tes ntag lauj. Ces muab kiag tus pas ntawd ntaus npheev nphoov ob peb teg tus niag ntawd ntag lauj. Ua cas kuv twb tsis pub koj mus yuav txiv no ua cas koj tseem nyiag kev khiav tuaj nyob rau puag tim tej no thiab? Ua cas koj yuav tsis mloog kuv lus kiag li? Ntaus npheev nphoov ob peb teg ua cas txhav qhi xwb. Ua cas zoo nkaus li muaj ntsis txawv tsawv lawm lauj. Ntaus npaum li cas los ua cas ntsiag to xwb. Mloog zoj sab tes uas nws tab tom tua ntawd ua cas tib sab txias zias xwb. Ces nws txawm ib nyuag rub ib nyuag rub ntag no lauj, Me ntxhais, puas yog koj na? Ces tus niag ntawd txawm tig loo los ntag na, saib khav khav ces ntuj, tus niag ntawd ces tsis yog nws tus ntxhais Ntxawm lauj, yog tib tug dab tuag lwj tsis lwj ho yog kiag tus niag nyab uas ob hnub ntawd ib tuag ib, lawv coj tuaj mus faus ntawd ntag lauj no ces tam sim ntawd ces tus leej niam ces qw tawv tsis tawv li, qw ntuj qw teb kom pab tas zog los niag tsaus ntuj tsaus teb nti no. Tus ntxhais ces xyov twb dua toj lawm, yeej tsis muaj leej twg pom yeej tsis muaj leej twg pab li. Ces nws mam li tib chua ces plam plhuav sab tes ntawd na, ces tig loo khiav rau qab lauj. Thaum no los kuj ho zoo hais tias lub hli ces ho tawm lawm thiab ces ho pom txoj kev dawb liam lias ces thiaj li pom qab kev khiav los mus tsev xwb na. Ces khiav los mus ces mloog ces ua cas tus niag nyab ntawd txawm caum los mus thiab ntag no lauj. Dhia pij pauj pij pauj ho tib tug txog siav qhi ho ua pa hawb zuav zuav lawv qab tsis deb ntawd thiab ntag lauj. Ces thaum no mas tus leej niam ntawd mas ntshai kawg nkaus li. Ces khiav los mus txog ntua rau lawm puag nram qab zog ces mam li qw ntuj qw teb lauj. Ces cov neeg nruab zej nruab zog mam li tawm tsau liab vwj vog tuaj mus saib ces ua cas yog tus niam poj ntsuam ntawd. Ces lawv mam li nug hais tias ua cas koj mus dab tsi los ua cas ntuj teb tag hmo tav tsam no es koj tseem qw ntuj qw teb los txog ntawm ko na? Ces nws mam li tham ib qho zuj zus hais tias yog nws tus niag ntxhais tsis txim txiaj khiav mus raws Hmoob lawm. nws muaj ib tug ntxhais xwb hlub hlub tsis tau xa pub mus yuav txiv es nws txawm khiav mus caum saib puas tau rov qab los no. Tab sis mas nws mus txog rau puag tim daws tid ces nws txawm mus ntsib tus niag nyab ob hnub ntawd ib tuag coj tuaj mus faus rau tid ntag lauj. Ces tib tug mas lwj tsis lwj li txawm muab nws caum los mus txog rau nram qab zog nrad lawm thiab. Ces thaum ntawd ces aub tom tsaug zis ntsia ntsoov rau puag nram qab zog thiab lauj. Ces thaum no ces lawv hais tias puas tiag mas ces nws yeej tias tiag li ntag, yeej los txog ntua rau nrad lawm. Ces thaum no ces lawv mas sib tw dhia vij voog mus nkag rau hauv tsev mas yeej tsis tau luag qhib qhov rooj li ntag lauj. Ces tus niam poj ntsuam ntawd los nws yeej tsis tau luag mus pw rau pem nws tsev ib leeg li lawm. Ces nws thiaj li thov lawv ces nws thiaj li mus pw nyob rau pem nws ib tug tub tug nyab tab sis mas yog tus tub nyab kwv tij xwb. Ces hmo no ces txawm pw ib hmos ua cas aub tom ib hmos kaj ntug plaws li na. Ces dhau ntawd los mus tau tsib rau hnub tom qab na ces ua cas txawm muaj cov kwv tij uas Xyoob lawv cov kwv tij tuaj mus tshoob xo txog ntua rau puag nraum lawv zos ces tus leej niam ces yeej tsis kam txais lub xo li ntag. Tawv txawm tawv li ntag, hais tias nej cia li xa kom tau kuv tus ntxhais rov qab tuaj ces plaub ntug tag xwb. Ces niag poj niam tab sis mas cav hais khov kawg thiab lauj. Ces ua ua ces lawv thiaj li mus coj cov coj tshoob coj kos ntawm lawv cuab kwv tij ntawd tuaj, ces lawv thiaj li pab txais lub xo. Tab sis mas tus niam poj ntsuam ntawd ces yeej tsis lees li ntag, hais tias nws ces yeej tsis paub li, yeej tsis kam txais lub xo li ntag no na. Ces cov laus uas tsawb tshoob tsawb kos ntawd lawv thiaj tias tam sim no ces niam tais ua nyuab ces peb hnub xwb nej tuaj na, es txhua tsav txhua yam tuaj txog peb mam li tham. Ces lawv txawm muab lus los li ntawd lauj. Ces los mus txog ntua tsev peb hnub ces lawv txawm sib npaj tuaj mus xaus tshoob xaus kos ntag na. Ces lawv tuaj mus tau plaub hnub ces mam li tuaj mus txog ntua rau puag nraum niam tais lawv zos ces thaum tuaj txog mas niam tais mas ua ntsej muag dub nciab hiav nti xwb ntag. Muab tus ntxhais mas ntaus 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 sab kawg nkaus li, tus vauv los thaiv, ces txawm muab tus vauv mas ntaus heev kawg nkaus li thiab tus vauv tej caj npab tes taw ces yeej doog tag li. Ces cov laus thiaj li los mus cheem cheem hais tias koj ua li no tsis tau na, tsis yog kev yog cai lawm, yog koj ua tshaj qhov no thiab ces muaj teeb meem lawm peb tsis nrog koj hais na. Ces thaum no ces tus niam tais ntawd mam li tsum na. Ces nws yeej tsis kam noj rooj tshoob ntawd li ntag, hais tias hnub no nej coj tau kuv tus ntxhais tuaj txog lawm ces kuv tsis pub kuv tus ntxhais rov qab lawm. Nyiaj txiag ib puas tsav yam ces nej cia li nqa rov qab kom tag, tab sis mas kuv tus ntxhais ces tseg kiag, twg tuav tes ces tes tu, cev taw ces taw tu xwb ntag no, ua heev kawg nkaus li. Ces cov laus tsawb tshoob tsawb kos ntawm lawv cuab kwv tij ntawd thiaj li hais tias koj ua li ko tsis tau, ua tsis yog kev yog cai na. Txawm li cas los nws tsis yog ib tug tub, nws yog ib tug ntxhais xwb. Nws txawm yuav tsis mus hnub no los tag kis nws yeej yuav mus, nws yeej nrog koj nyob tsis tau mus ib txhis os. Mas tam sim no lawv twb coj mus dhau peb dag ntawm koj taw rooj lawm, ces ciaj los yog lawv neeg, tuag los yog lawv dab lawm xwb hos, koj yuav ua li ko tsis tau na. Ces lawv cem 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 tag kev lauj, ces nws ib leeg xwb ces nws yog niag poj niam thiab ces nws quaj quaj, ces thiaj li mam ua ib siab lawm. Ces thiaj li mam lees hu tus ntxhais thiab mam li lees tus tub ntawd ua nws tus vauv no na. Ces lawv xaus tshoob xaus kos tag tau peb hnub ntawd, ces lawv rov qab los tsev lauj. Ntuj deb kev ncua ntev ces los lawm ces yeej los ua neej ntsiag moo to. Ces twb los mus tau peb lub xyoos tom qab no lawm no na. Ces ua cas los rau ib xyoos ces tus niam tais poj ntsuam ntawd txawm mob mob tag kev tsis paub hais tias xyov yog mob dab tsi li. Ces cia li dab dab ntseg thooj li tus niag neeg mob si na. Ces mob hnyav zuj zus lauj, ntuj deb kev ncua ntev ces yeej tsis muaj neeg dhau kev li thiab. Ces xa tsis tau xov mus rau cov ntxhais cov vauv kom tuaj mus saib tuaj mus xyuas li thiab lauj. Ces lub zej lub zos los tsawg tsawg ces yeej tsis muaj neeg dhau kev ces ua cas tus niam tais no txawm mob mob, ces ua ntej nws yuav tuag na, ces nws txawm tso lus rau lawv cov kwv cov tij cov tub cov kiv ntawd hais tias kuv hais rau nej na, yog hais tias kuv tuag hnub twg lawm no ces nej tsis txhob muab kuv lub cev coj mus faus os. Es nej muab kuv lub cev cia rau ntawm kuv tsev ntawm no, es tos kom tau kuv cov ntxhais cov vauv tuaj mus saib kuv tso, mas kuv thiaj li zoo siab mus thawj thiab nawb. Ces nws txawm hais li ntawd tag ces ua cas tau tsis ntev tom qab ntawd ces ua cas cia li tuag lawm tiag ntag lauj. Ces lawv txawm muab nws coj los mus tu zam tha ua dab ua qhua tau ob hnub ntawd, ces lub niag caij ntawd los ho tab tom ncaj rau lub plaub tsib hlis uas ntuj sov sov tag kev ntawd thiab ces tus niag tais no lwj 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 ces kua lwj ces nrog ntsuj ntsiaj rau hauv tus niag qab nees xwb lauj, ua rau lawv yeej nyob tsis tau rau hauv lub tsev tuag hauv li ntag. Ces thaum no ces kuj tsis yog lawv kwv lawv tij, tsis yog lawv nkauj lawv muam txheeb kiag thiab lawm, yog neeg nruab zej nruab zog niag poj ntsuam khiav los raws neej tsa xwb. Ces thaum no lawv muab pam tau ob hnub lawm na, ces lwj lwj tag kev ces lawv yeej hnia tsis taus li lawm. Lub zej lub zos me me ces txawm yog tias lawv twb tsis tuaj rau ntawm lub tsev tuag ntawd los cov tsev nyob ib cag ob ncig tsis deb tsis ze ntawd ces yeej tsw lwj ntxiag tsw iab nqhoob xwb. Yav hmo ntuj ces aub tom zom zaws ces tsis tau luag lauj, cov txiv neej mas kuj tsis luaj twg, tab sis cov poj niam me nyuam ces yeej tsis tau luag li ntag. Ces niag lwj phem phem tag kev lauj. Ces hnub thib peb na, pob zab pob zuav lawm xwb. Ces cov laus neeg thiaj li hais tias, tam sim no zoo li no lawm ces peb yuav cia tsis tau mus ntxiv lawm na, vim rau qhov hais tias lwj phem dhau lawm. Nws txawm hais tau li ntawd los nws phem dhau lawm ces muab coj mus faus tso, nyaj yuav tsis muaj dab tsi thiab. Ces lawv cia li muab tus niam tais ntawd lub cev tuag kwv coj mus faus lawm. Ces thaum lawv muab faus tag mas los ib kob nag loj loj tag kev no na. Ces ua cas faus tag xav hais tias yuav tsis muaj dab tsi no lawm, tau kiag peb plaub hmo tom qab ntawd xwb ntag, ces ua cas tus tswv zos nyob rau hauv lawv lub zos hauv muaj ib tug tub muaj hnub nyoog li 3 xyoos ntau ntawd, cia li txawm mob plab nthawv nthav ces cia li tuag kiag lawm thiab ntag. Ces lawv cia li muab nws coj los mus pam ua kev cai tsuj tsuag tau ob hnub ntawd. Ces muab kwv kiag coj mus faus rau puag tim lub niag roob toj ntxas puag tim ncauj ke tim lawm thiab. Nyuam qhuav muab faus tag nrho, ua cas ib tug kwv tij uas thaum ntawd nyob rau lub tsev uas npuab tus niam tais poj ntsuam no lub tsev ntawd, mas nws kuj yog ib tug laus neeg thiab os. Ces thaum tus niam tais no tuag ces nws kuj yog ib tug tuaj nthe rau ntawm lub ntees ntawd thiab. Ces nws kuj yog tus hais kom lawv sawv daws muab tus niam tais lub cev tuag kwv coj mus faus thiab ntag no na. Ces ua cas lub sij hawm noj hmo tag nrho dev tom tod tag kev, ces los mus txog rau yam ib tag hmo ntawd ces ua cas nws txawm muaj ib tug tub muaj hnub nyoog li 2 xyoos ntau ntawd thiab, cia li txawm mob plab nthawv nthav ces cia li tuag kiag li lawm. Ces thaum no lauj, los ua ua ces lawv cov me tub me nyuam tuag li plaub tsib leeg lawm ntag lauj. Ces ua cas yuav mus txawv tag npaum li. Ces lawv thiaj li mam ua ib thaj neeb saib na. Ces hais tias yog tus niam tais poj ntsuam ntawd los mus tos los mus coj ntag, vim rau qhov hais tias lawv muab nws lub cev coj mus faus, es lawv tsis ua raws li cov lus uas nws tau hais tseg cia rau lawv no na, mas nws chim siab heev nws thiaj li txhob txwm los ua los coj ntag no lauj. Ces thaum no ces ua ua ces lawv nyob tsis tau lauj. Ua neeb ua yaig qua, ua neeb ua yaig kho npaum li cas los tus niam tais no yeej yim huab los ua heev zuj zus xwb. Ces ua ua ces tus twg los tus cia li nyob tsis tau ces cia li kav yiag mus teb ces cia li lawm ncaj mus ev dej ces cia li lawm puag nram tej kev hav dej mus li lawm. Tej tug mus txiav taws de zaub npua ces cia li lawm ncaj qhov ntawd li lawm. Ces mam li mus sib nrhiav rau puag tim tej yav kev yav ncua mus nyob rau lub zos tshiab lawm xwb. Ces lawv tej tsiaj tej txhu ces yeej tso nyob nplawg ntias, quaj zom zaws rau ntawm tej tog vaj tog tsev ntawd li ntag, yeej coj tsis tau mus li nawb. Ces thaum lawv khiav tag, neeg zej zog khiav tag ces tsev nyob npog lwb luas, qaib npua mas khiav quaj zig qees rau tej qab vag tsib taug yeej tsis muaj leej twg pub li. Ces tus niam tais no niaj hmo los mus ncig hauv lawv zej lawv zos hauv, ces tsis muaj neeg nyob tag lawm lauj. Ces nws cia li tsis nco qab ntshai ces nws cia li rov qab ua dab ua ntxoog los mus nyob rau ntawm nws lub qub tsev ntawd tos seb puas pom nws cov ntxhais cov vauv tuaj ntag no na. Ces tus ntxhais ntxawm nkawd twb los mus ua neej tau plaub lub xyoos txwm nkaus lawm, yeej tsis tau tuaj mus saib niam tais li. Thaum ntawd ces nkawd twb muaj ib tug tub muaj hnub nyoog li 1 xyoos ntau ntawd lawm. Ces tus leej niam txawm hais tias, Ab, koj txiv, ua cas wb niam los mus ua neej ntsiag moo to, es kuv niam los laus es xyov wb twb los mus tau plaub lub xyoo no xyov kuv niam noj nyob zoo li cas lawm. Es tam sim no los kuj tsis tau pib liaj pib teb thiab, ces koj coj kuv es kuv nco nco kuv niam li, thov koj coj kuv mus saib kuv niam ib zaug. Ces tus leej txiv thiaj li tias, Ua li ntawd los tau los mas, yog tias koj xav mus saib niam no los ces ib ob hnub no npaj tau tso wb mam li mus. Ces tau ob hnub, hnub thib peb tom qab ntawd na, ces nkawd ob niam txiv txawm ntim su zias ntag ev kiag nkawd tus tub uas muaj hnub nyoog 1 xyoos ntau ntawd tseem noj mis os. Ces nkawd txawm tuaj mus ntag na, tuaj tuaj mus tau ib hnub ke tsaus ntuj ntais lauj, ces txawm ncaj qha tuaj mus txog ntua rau lawm puag nraum Hmoob lub zos. Ces tsaus ntuj lawm, ces nkawd thiaj li tuaj mus thov tsev so rau puag nraum Hmoob zos ib hmos. Ces kaj ntug hnub thib ob ntawd, nkawd noj tshais ntxov ntxov ces nkawd txawm cuab tib ntxo tuaj mus ntag lauj. Ces tuaj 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 tsaus ntuj ntais ntawm qhov muag ntag na, ces nkawd mam li tuaj mus txog ntua rau puag nraum niam tais lawv zos lauj. Ces ua cas nkawd tuaj mus tawm plaws rau nram qab zog qaib npua mas khiav quaj zig qees ntag, tab sis mas yeej tsis pom ib lub tsev twg uas yuav rauv taws cig rau sab hauv tsev los yog tsis hnov pa taws tsw li na. Ces tus leej txiv twb muaj tso ntshai tseem tsawv lawm, txawm txawv tag kev ces nws yeej xav tau rau hauv siab hais tias npab ua cas lub zej lub zos no yuav mus txawv tag npaum li ne. Txhia niaj txhia zaus mas tav ziag no mas neeg tseem sib nthe zom zaws, me nyuam yaus tseem ua si na, ua cas zaum no es yuav ntsiag to xwb. Ces nkawd txawm tuaj mus txog ntua rau puag pem nruab nrab zos ntag na, saib kiag mus rau puag pem nkawd niam tais lub tsev ub ua cas rauv taws cig liab pliv hauv ntag lauj. Twb tsaus ntuj zuag lawm, ces ua cas tus niam tais ntawd cia li txawm tawm plaws sab hauv tsev tuaj ntag na. Ces tawm plaws tuaj txog ntua ntawd ces ntsia ntsoov tuaj rau nram nkawd ntag, luag ntxhi ntag lauj. Ces txawm hu kiag hais tias, Me ntxhais thiab me vauv, me ntxawm, neb tuaj los? Ces tus ntxhais txawm teb hais tias, Aw, wb tuaj niam. Ces nkawd txawm ncaj qha mus txog ntua rau pem saib ces yeej yog kiag tus niam tais ntag, thooj ib yam li tus thaum i yeej tsis txawv li. Ces lawv txawm los mus zaum rau sab hauv tsev ces tus niam tais ntawd txawm mus npaj tsuag tsuag hmo rau lawv noj na. Ces ua cas hmo ntawd lawv noj cov mov mas tsw tsw dej tsw tsw qaub tag kev li. Ces tus vauv mas yeej noj tsis tau li na. Hmo no lawv txawm pw ib hmos, ob tug niam txiv ntawd mas nkawd pw rau ntawm lub txaj qhua ho puag nkawd tus tub. Ces pw ib hmos kuj ntsiag to tsis muaj dab tsi tshwm sim thiab ntag lauj. Niam tais ntawd los nws yeej pw nws ib hmos ntsiag to thiab. Ces hnub tom qab na, tus niam tais ntawd muaj tej thaud ces nws txawm los mus puag tus me nyuam ntawd, mas nws pheej hais tias, Ab, ua cas kuv tus me tub no es yuav mus ntxim hlub ntxim qab tag npaum li ne? Ces tej thaud ces nws hais li no. Thaum uas nws txais nkaus tus tub ntawd coj los mus puag kiag ces tus tub ntawd ces quaj fee hlo xwb. Ces cov laus mas yeej ib txwm keev hais tias cov me nyuam yaus los yog cov me nyuam uas tseem tsis tau plhis hniav na, mas dab yeej npas tsis tau no na. Yog tus niag zoo li cas ces cov me nyuam ntawd yeej pom tib tug niag zoo li ntawd ntag. Ces tus me nyuam ces quaj fee hlo fee hlo xwb lauj, quaj cuag li leej twg twb yuav xuas riam hno. Ces thaum ntawd ces tus me nyuam yeej tsis kam mus rau tus niam tais ntawd li na. Ces hnub no lawv nyob nyob ib hnub ces twb yuav tsaus ntuj lawm lauj, lub hnub ces twb dai ncuv puag tim npoo ntuj lawm. Ces tus niam tais ntawd txawm hais rau tus ntxhais thiab tus vauv hais tias, Me ntxawm, kuv cov npua tshaib tshaib plab li, tau ib ntus no kuv tsis tshua xis neej thiab kuv mus de tsis tau zaub npua rau kuv cov npua noj li, es kuv cov npua yuag yuag tag kev lawm os. Es me vauv neb twb tuaj lawm ces twb yuav tsaus ntuj lawm thiab, neb khiav khiav mus rau puag nram kwj ha nrad, es pab mus txiav ib kawm zaub npua los rau kuv pub npua lauj. Ces txawm hais li ntawd ces tus ntxhais thiaj li tias, Ua li ntawd los tau mas niam. Ces tus niam tais ntawd thiaj li hais tias, Yog neb mus no ces ib tsam me tub quaj quaj khaum khaum kev, neb ev tsis tau ntau es muab me tub rau kuv zov. Ces nkawd cia li txawm cia nkawd tus tub rau tus niam tais ntawd zov na. Ces tus tub mas quaj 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 tag kev li ces nkawd ob niam txiv txawm, tus leej niam ev lub kawm ho tus leej txiv ces ev rab khib thiab nqa rab txuas thiab. Ces nkawd txawm tuaj mus rau puag nram kwj ha, thaum ntawd ces twb yuav tsaus ntuj lawm lauj. Ces tuaj mus txog qhov twg los tsis muaj kav tsawb li lauj, ces nkawd yeej tuaj deb kawg li. Ces nkawd tho tau kav tsawb ces rov qab los txog rau puag pem zos no ces twb tsaus ntuj dub nciab lawm. Nkawd los txog ua cas tsis pom tus niam tais rauv taws li, tib lub tsev tsaus nti xwb. Qhib plho qhov rooj los ua cas tsis pom rauv taws. Ces tus ntxhais ntawd thiaj hu na, Niam, koj rau twg lawm na, ua cas tsaus ntuj tav no es koj tsis rauv taws? Es me tub tsaug zog lawm los me tub puas tshaib plab puas quaj? Ces nws txawm hu li ntawd ua cas ntsiag to xwb ntag lauj. Ces nkawd mam li los mus rauv tau taws ces zaum zaum ntes taws ib pliag zoj ntawd, ua cas pheej hnov dab tsi cua pob txha nkij khooj nkij khooj hos noj thooj li noj nqaij dab tsi ntsij ntsiaj ntsij ntsiaj tom niam tais lub txaj tuaj ntag lauj. Ces tus leej niam txawm tias, Ab, koj txiv, tsis yog muaj miv los yog muaj aub tuaj mus dawj niam cov roj noj tom qab txag pob. Ces nws txawm taws kiag tau ib teg tsau no na, tsaus ntuj ces taws kiag tau ib teg tsau ntag. Ces maj mam maj mam mus xauj seb yog tus xwm txheej dab tsi ntag. Ces ua cas tib yawm daim niag ntaub uas muab thaiv qhov rooj txaj ntawd ntsia kiag rau hauv ntuj, ua cas tus niam tais ces tib tug mas phem tsis phem lwj tsis lwj li lauj. Ces twb muab tus tub tom tuag ces twb muab tej plab tej hnyuv lauj noj tag, ho muab cov niag yas tes yas taw mas ntxo ua luj ua liam poob pawg pes lug tsw nyoos ntxiag. Ces nws feeb hlo tam sim ntawd ces ncaj qha los mus txog ntua rau tom qhov cub no, ua tib lub ntsej muag tuag tag ces tus leej txiv thiaj li tias, Ua cas no koj niam? Ces nws thiaj li maj mam los ntxhi rau tus leej txiv hais tias, Ua koj txiv, yog kuv qhov muag daj xwb los yog tiag, ua cas kuv pom zoo nkaus li niam mas tib tug niag txawv tsis txawv ho zoo nkaus li muab wb tus tub tom noj tag lawm. Koj sim mus saib saib puas yog lauj. Ces thaum no tus leej txiv mam li maj mam mus xauj na, ces ua cas pom tus niam tais mas tib tug mas ob tug kaum dev mas hlev nyas xwb ntag lauj. Ces noj nqaij ntsij ntsiaj ntsij ntsiaj ces thaum no ces twb muab tus me nyuam noj yuav tag lauj. Ces yeej pom khav khav yeej tsis yog npau suav li ntag. Ces tus leej txiv feeb hlo los mus txog ntua rau tom qhov cub tom no ces xav zaj twg los tsis tau lauj, tsaus ntuj nti, yeej tsis paub yuav mus rau tog twg li lawm lauj. Ib rab phom los yeej tsis nqa ua luag li thiab. Ces thaum no ces nkawd ob niam txiv thiaj li tias, Tsis tau lawm na, tej zaum ntshe yog niam tais tuag ua dab lawm. Tos li hauv lub zej lub zos no es tau li ob hnub no es yeej tsis muaj ib tug tib neeg li, ntshe yog niam tais tuag ua dab lawm ntag lauj. Ces nkawd ob niam txiv thiaj li xav zoj hais tias yog nkawd tseem nyob ntxiv thiab ces ib ntsis zoj saum no ces tus niam tais ntawd yuav los muab nkawd tom thiab no ces nkawd thiaj li txiav txim siab khiav na. Ces tsawv nkaus tau ib leeg ib tug tua taws yoj kom pom kev xwb ntag. Ces tawm plaws nraum zoov ces khiav lauj, khiav los mus txog ntua rau lawm puag nram qab zog uas txoj kev yuav pib nce taw toj mus rau puag saum liag roob toj ntxa xwb ntag lauj. Ces ua cas tus niam tais hu lawv liag puag tim tsev tuaj ntag lauj. Me ntxawm, neb rau twg los os? Hu kiag li ntawd ntag. Ub, tsis khwm lauj, tej zaum ntshe yog niam tais paub hais tias wb khiav lawm ntag lauj, nyob tsam nws caum wb qab tuaj thiab mas xyov yuav ua li cas lauj. Ces tus leej txiv ces yeej hais tas zog hais tias koj niam, tam sim no ces khiav tiag tiag nawb. Ces nkawd ob niam txiv ces khiav los mus nto plaws puag saum liag roob toj ntxa saum no ntag lauj. Ces ua cas pom ib teg tsau mas cig liab pliv liab pliv puag nram qab zog lawm ntag lauj. Hu lawv liag hais tias me ntxawm, me vauv neb rau twg lauj os? Tos kuv thiab. Ob, tsis khwm lauj, niam tais caum tuaj lawm lauj. Kev nce toj thiab ces yeej khiav tsis taus li. Ces tus leej niam mas yeej khiav sab kawg nkaus li. Ces tus leej txiv ces yeej thawb ib nrab ib nrab nram pob tw tuaj mus xwb. Ces ob, khiav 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 ces khiav los mus deb heev lauj, tus niam tais ces yeej caum tsis tso tseg li ntag. Hu lawv liag tas zaj tas zog caum tuaj mus ze zuj zus ze zuj zus xwb lauj. Ces tus leej niam thiaj li tias koj txiv, kuv sab dhau li kuv yeej mus tsis taus li lawm. Ces tus leej txiv tsuas hais tias koj niam, Txawm li cas los wb tuaj ua ke, wb yuav rov qab ua ke. Yog hais tias koj mus tsis tau lawm no ces cia kuv ev koj ib pliag. Ces tus leej txiv thiaj li ev kiag tus leej niam ces khiav lauj, khiav ib pliag zog ces tus leej txiv sab dhau yuav tuag lawm tiag tiag li. Txoj siav qhi yeej ua tsis tau pa li lawm. Thaum no ces niam tais hu tas zog caum tuaj mus ze zuj zus na, Me ntxawm, tos kuv os, neb siab phem, kuv caum tau neb mas neb yuav tsis dim kiag. Nyooj lawm tuaj ze zuj zus lawm. Tsis tau lauj, koj niam lauj, yog tias wb tsis khiav tiag ces ntshe wb yuav tuag tag, wb yuav mus tsis txog rau vaj rau tsev li lauj. Ces nkawd ob leeg rov qab khiav lauj, khiav los mus ib tag hmo dua na, ces mam li los mus poob plaws rau lawm puag nram lawv lub zos Hmoob uas nyob rau nruab nrab ke ntawd. Ces nkawd mam li los mus qw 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 khob qhov rooj ces thaum no ces lawv mam li hnov, ces lawv mam li sawv los mus saib ces kuj muaj cov paub xyoob nkawd ob niam txiv ntawd thiab no na. Ces lawv thiaj li tias, Ub, me tub, ua cas yog neb sav, ua cas neb mus dab tsi ntuj teb tag hmo tas tsam no es neb tseem khiav txoj siav qhi los txog ntawm ko es yog muaj xwm dab tsi? Ces ib tug yawm txiv txawm hais li ntawd ces xyoob nkawd ob niam txiv thiaj li tias, Twb yog wb tuaj mus saib niam tais no, tab sis mas niam tais tuag ua dab lawm lauj. Tam sim no ces nyob rau puag pem lawv lub zos pem ces twb tsis muaj neeg nyob tag, xyov lawv twb khiav tag lawv thaum twg li lawm. Niam tais muab wb caum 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 ib hmo no los mus txog ntua rau pem nej qaum zos pem lawm lauj. Ces thiaj li thov kom tus yawm txiv ntawd pab, ces tus yawm txiv ntawd thiaj li tias, Txhob txhawj me tub, yog los txog rau peb zej peb zos lawm ces nyaj yuav tsis muaj dab tsi. Ces nws los kuj yog ib tug neeg txawj txawj khawv koob thiab lauj. Ces nws ua kiag ib zaj khawv koob thaiv dab tag nrho tshuam kiag nroj rau saum qhov rooj ntawd lauj. Ces hmo no ces aub tos tos ib hmo na, aub mas tos tag kev li. Ces tus niam tais no hu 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 los txog rau puag pem rau qaum zos ces aub tos tos tag kev lauj. Ces tus niam tais no tsis tau luag los mus rau puag nram lawv zos, ces nws txawm los mus nyob rau puag pem qaum zos tos no lauj. Ces tag kis sawv ntxov ntawd ces xyoob nkawd ob niam txiv txawm sawv ntxov ntxov ces pom kev txoog xwb ces khiav los mus lauj. Nyob tsam tsaus ntuj ces khiav ho los tsis txog tsev thiab no ces nkawd yeej khiav los mus ntxov kawg nkaus li. Ces nkawd khiav los mus txog ntua rau lawm puag tim Hmoob ib lub tshav nyuj na. Ces nkawd txawm los mus txog rau ntawm ib lub hauv paus ntoo qaub ntxoov ntxoo npog luas, ces do do ib nyuag qho ntawd ces sab dhau lawm, nqhis dej dhau lawm los tsis tau li lauj. Ces nkawd txawm zaum so ntawd kom los siav tso es mam li los mus vim rau qhov tias deb lawm tej zaum niam tais yuav tsis pom nkawd qab lawm no na. Ces tseem xav li ntawd ntag lauj. Nkawd nyuam qhuav zaum zog tsis ntev no na, thaj tsam li ntawm kaum tawm nas this ntawd xwb twb tseem tsis tau los siav lauj. Ces ua cas nkawd txawm hnov ib lub suab hu ploj loog puag tim nkawd qub qab tuaj ntag, puag tim koog li hav zoov loj loj puag tim tuaj. Ces mloog zoj ces ua cas yog kiag niam tais lub suab ntag lauj. Me ntxawm, tos kuv os. Ub, hav yeem lug puag tid lauj. Tib pliag zoj ntawd xwb ces ua cas tuaj mus tshwm plaws tib tug hlab liab hlab ntsuab mas nplawg ntia ntawm xub ntiag, tib tug plaub hau ntxhov txoog ho dhia tib tug txhav tsis txhav li no na. Ces ub, xav hais tias niam tais yuav tsis pom nkawd qab yuav tsis caum lawm, niag nruab hnub nrig no tej zaum yuav tsis caum lawm no ua cas tseem los txog tid thiab lauj. Ces nkawd ob niam txiv sawv tsees tam sim ntawd tus leej txiv thiaj li, Koj niam lauj, tam sim no ces khiav tiag tiag yeej meem kav tsij khiav ceev npaum li qhov uas koj khiav tau nawb. Ces nkawd ob niam txiv khiav los mus sab npaum li cas los tsuas yog hais tias khiav tas zog kom dim xwb. Ces khiav los mus hnub twb qaij nroos lawm, thaj tsam li ntawm 3 moos ntawd ntag na, ces nkawd mam li khiav los mus txog ntua rau puag nram zos. Ces los mus txog ces los mus quaj ib pluag rau cov niam cov txiv, quaj rau niam pog txiv yawg hais tias tam sim no ces nkawd niam tais tuag ua dab caum nkawd los mus lawm lauj, tsis paub hais tias xyov tam sim no niam tais los mus nyob rau qhov twg lawm, yeej caum nkawd los mus txog ze ze zos lawm ntag no na. Ces niam thiab txiv mas yeej txhawj kawg nkaus li hais tias, Me tub, ua cas ho tseem yuav mus ntsib tau tej yam teeb meem zoo li no thiab? Ces nkawd los quaj quaj quaj, nkawd los mus qhia rau lawv hais tias nkawd tus tub ces tus niam tais ntawd tuag ua dab ces twb muab tus tub ntawd tom noj tag lawm no nawb. Ces kiag tib hmo ntawd los mus txog rau lub sij hawm thaum ib tag hmo, ces Xyoob tus poj niam txawm ua npau suav pom niam tais los mus hais rau nws hais tias, Ab, me ntxawm, ua cas koj niam khiav kuv los mus yuav txiv deb tag npaum li no yom? Koj niam los lawm ntev ntev tau peb plaub lub xyoo no kuv nco nco koj tas zog, es tej zaum kuv yuav coj koj rov qab nawb. Ces ua cas nws txawm ua npau suav li ntawd lauj, tsim dheev los ib tag hmo tsaus ntuj nti aub tom tom tag kev. Ces nws tsis tau luag ces nws thiaj li tsa nws tus txiv uas yog Xyoob ntawd, nkawd txawm los mus zaum sib tham ib hmos. Tau kiag ob hnub tom qab ces ua cas Xyoob tus poj niam cia li txawm pib mob lauj, cia li pib qaug txaj ntag. Yeej tsis mob qhov twg hnyav hnyav thiab tab sis mas cia li tsis muaj zog li lawm, noj tsis tau mov li. Ces cia li ua ib tug niag neeg mob daj thooj li yuav mob si thiab lauj, mob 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 plaub hau hle tag, ua neeb ua yaig kho npaum li cas los lawv tsuas hais tias, Ub, no mas yog niam tais nawb, niam tais los ua rau ntag. Ces lawv yeej ua neeb kawg kev nrhiav tib co txiv neeb txawj txawj neeb tag kev tuaj mus ua los ua cas ua tag teem tag rau los zoo li qub xwb. Ces niam pog thiab txiv yawg thiaj li hais tias, Zoo li no lawm ces neb txhob nyob rau hauv peb lub zos no lawm, es neb khiav mus raws dab laug lawv rau puag tim lub zos Phuj Lwj puag tid, es neb mus nyob tid ib ntus seb zoo li cas. Ces nkawd thiaj li nyiag kev hais tias yuav tuaj mus pw rau puag nram teb no ces nkawd yeej tsis npaj dab tsi li ntag na, es tib lub kawm nqa tib rab txuas xwb. Ces nkawd cia li ncaj qha tuaj mus rau puag tim lawv cov dab laug uas nyob rau puag tim lub zos Phuj Lwj na. Ces nkawd twb tuaj mus nrog cov dab laug nyob lawm los ua cas tus nyab uas yog Xyoob tus poj niam ntawd pheej tseem rov qab ua npau suav pom tus niam tais los mus tas zaj tas zog xwb thiab. Ces ib tug dab laug laus thiaj li tias, Ub, me tub, yog zoo li no lawm ces cia me nyab neb mus ntseeg kev cai tshiab seb tej yam zoo li no puas ploj xwb lauj. Ces cov dab laug ntawd mas kuj paub cov neeg ntseeg Vajtswv thiab. Ces lawv thiaj li coj nkawd ob niam txiv no mus thov Vajtswv rau, ces nkawd cia li mus ntseeg kev cai tshiab lawm na. Ces ua cas txij ntua thaum uas mus ntseeg Vajtswv tag nrho los mus, ces cia li nyob ntsiag to, ces cia li rov qab pib noj mov qab zuj zus, ces cia li zoo li lawm lawm as. Ces thaum ntawd lauj, cov dab laug ntawd thiaj li tias, Me tub, neb yeej nyob tsis haum tim nej lub zos na, ces txawm li cas los neb twb tuaj nrog peb nyob ntawm no lawm, liaj teb los kuj tseem tshuav ntau thiab, ces kav liam es neb nrog peb nyob ntawm no, es peb mam li mus tos koj niam thiab koj txiv nkawd tuaj mus nrog peb nyob xwb. Ces Xyoob thiaj li tias, Ua li ntawd los tau los mas dab laug. Ces nkawd thiaj li ua ib siab nyob rau ntawm lub zos Phuj Lwj no na. Ces cov dab laug laus ntawd thiaj li tso neeg mus tos Xyoob niam thiab txiv puag nraum lawv lub qub zog laus nraud tuaj mus nrog lawv nyob rau ntawm lub zos Phuj Lwj no na. Ces Xyoob nkawd ob niam txiv twb los mus ua neej tau ntau xyoo tom qab no, ces mam li los mus nyob laus laus ces muaj mob ces nkawd txawm tau los mus tag sim neej nyob rau ntawm lub zos Phuj Lwj no lawm. Es cov niam cov txiv tsoom kwv tij nkauj muam phooj ywg tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws, nyob li zaj no ces kuv tsuas muab piav tham los mus xaus tso tseg li no xwb. Es tej yam no tshwm sim los mus tau ntev ntev lawm, muaj qee qhov ces twb nco tsis tshua tau zoo pes tsawg lawm na. Tej zaum mas muab tham tu ncaj tu ncua xwb, tab sis mas txawm tham tau li cas los peb lam mloog li ntawd xav hais tias yog ua ib txoj kev laug caij laug nyoog kom lub hnub lub hmo tsis txhob ntev ntev rau peb xwb. Es thaum kawg no thaum uas peb mloog tag los tsuas thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Peb mam li sib ntsib dua nyob rau li zaj tshiab uas kuv yuav piav tham txuas mus ntxiv tom ntej no. Sawv daws nyob zoo, sib ntsib dua.